Amu Joaquim Sarmento husu deskulpa ba públiku bainhira presta deklarasaun iha Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, liga ho símbolu ne'ebé nia imprime ba bandeira nasionál. Sesta-feira ne'e, Padre Joaquim Sarmento bá presta deklarasaun iha Departamentu Investigasaun Kriminál Nasionál, liga ho imajen ne'ebé virál iha média sosiál iha loron hirak liubá. Nia rekoñese aktu ida-ne'e, maibé nia halo em nome indivíduu, la'ós lori igreja nia naran. Nia rasik bá sablon haruka ema pinta bandeira RDTL no tau logo jezuíta nian, hodi fó ba ninia kolega jezuíta ne'ebé atu fila ba nia rain Portugal. Tanba ne'e, em nome pesoál, Amu Joaquim husu deskulpa ba públiku, no mós ba erói sira, no nia la iha intensaun seluk hodi estraga rai ida-ne'e, tanba nia mós nu'udar timoroan ida. Ha'u ohin, ha'u Padre Joaquim Sarmento, ohin, ho inisiativa rasik, mai presta deklarasaun iha Polísia Investigasaun PNTL nian ne'e. Ha'u rekoñese, halo tiha ona lapsu ida, erru ida, sala ida, no ha'u husu deskulpa ba povu Timor, ba eróis no mártires, ba ema sé de'it ne'ebé sente ofendidu ho ha'u-nia erru ida-ne'e. Ha'u husu deskulpa ho laran tomak. Ha'u la iha intensaun, la iha mínima intensaun ida atu dezonra ka atu falta respeitu ba bandeira nasionál. Ha'u halo, ha'u konsidera ha'u-nia an ema ida ne'ebé sempre respeita loos, fó onra loos ba bandeira nasionál RDTL nian. Ha'u sai ona inspetór serimónia isar da bandeira dala lima, foin daudauk dia 20 de maio, mós ha'u inspetór isar da bandeira, knaar ne'ebé ha'u sempre halo ho orgullu, ho orden, no ho dignidade. Ne'e erru ida ha'u rekoñese, ha'u husu deskulpa ba povu Timor. Ohin ha'u rasik mai presta deklarasaun ne'e, ha'u halo ne'e tanba hanesan ita hatene ona, iha média ema fó-hatene, ha'u haruka ema imprime sablon logo ida, logo jezuíta nian iha Timor, ba bandeira nasionál, atu fó nu'udar lembransa ka rekordasaun ba kolega padre misionáriu portugés ida ne'ebé horisehik fila fali ba Portugal. Nia naran Abel Bandeira. Padre nia naran Abel Bandeira, no ha'u hanesan iha tiha ideia ida-ne'e, ne'ebé ha'u hatene dehan sala, no logo ne'ebé ha'u imprime ba ne'e, logo jezuíta nian, ne'ebé mós simboliza Timor krusifikadu. Se imi observa iha imajen ne'e, logo ne'e iha símbolu ida, Timor krusifikadu. Ha'u rasik maka dezeña logo ne'e uluk, tinan 20 resin liubá. No ha'u hanoin tiha katak nia mais ou menus, nia iha sintonia ruma ho buat ne'ebé bandeira nasionál rasik signifika ba istória no terus povu Timor nian. Ne'e ho buat rua ne'e mak ha'u hanesan la hatene buat ida taka tiha ha'u-nia matan, ha'u imprime tiha ne'e, ha'u rasik entrega ba padre, nia bá ona, ha'u deklara katak ha'u sala, ha'u sala ha'u-nian, ha'u la reprezenta Igreja Katólika, ka la reprezenta komunidade jezuíta iha Timor, ha'u rasik mak sala, no ha'u rekoñese ida-ne'e, no ha'u prontu atu responsabiliza ida-ne'e perante lei. Ida-ne'e de'it, dala ida tan, obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun, no dala ida tan deskulpa barak ba maluk sira hotu. Enkuantu portavós PNTL, atuál diretór DKN, Superintendente Polísia João Belo dos Reis afirma, Parte PNTL bolu ona sidadaun refere hodi presta deklarasaun iha komandu, depois sei aprezenta ba Ministériu Públiku kona-ba asuntu ida-ne'e. Liuhusi portavós ohin hakarak informa ba maluk sira katak bazeia ba informasaun ne'ebé mak virál iha média sosiál kona-ba sidadaun Timor balu dezeña fali logo seluk ka emblema seluk iha bandeira nasionál Timor-Leste nian, nune'e Komandu PNTL bolu ona sidadaun refere hodi presta nia deklarasaun, tanba saida mak nia halo, nia halo motivu saida ne'ebé presta ona deklarasaun, i deklarasaun sira-ne'e tanba iha elementu de krime balu akontese ne'ebá, entaun investigasaun kriminál sei aprezenta ba Ministériu Públiku ohin. Hakarak ka lakohi emblema sira ne'ebé mak tau iha bandeira nasionál, kór, nia postura, ne'e regula ona Konstituisaun. Se ita atu halo mudansa ba emblema, i kór iha bandeira nian, tenke iha mudansa ba Konstituisaun. Tanba ne'e mak ita bolu. Ita bolu hodi klarifika tanba saida mak buat ne'e akontese. Tanba ne'e regula ho Konstituisaun. Nia kór, nia emblema, nia saida de'it mak kompostu, kompozisaun iha ne'ebá ne'e temi ona Konstituisaun. Entaun, kualkér sidadaun ida labele inventa buat ne'ebé fora husi Konstituisaun nia kaer. Tenke prosesa nafatin to'o aprezenta ba Ministériu Públiku. Ne'e parese neglijénsia ruma, maibé ita labele iha toleránsia ba kualkér asaun ne'ebé viola símbolu nasionál. Portavós PNTL ne'e mós husu ba sidadaun hotu labele pinta emblema nasionál ho kór seluk, tanba bandeira ne'e ema barak, timoroan barak maka fakar an hodi hetan independénsia. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.